terusan dong. Yuk lagi mau. Yuk terusan dong. Yuk lagi mau. Yuk terusan dong. Yuk lagi mau. Yuk terusan dong. 3 malam ini sudah lebih kurang lebih setengah jam bunyi dentumannya nggak berhenti terus-terusan sampai sekarang. Sekarang ini belum. Nah itu kedengeran barusan lagi. Bingung ini sebenarnya suara apa ya. Pakai masker dulu saya. Ini saya ada di wilayah Ciganjur, Jakarta Selatan, dan saya ada di lantai 3. Nah tuh bunyi lagi, tuh terus bunyi lagi, kayak bunyi kalau petir atau kilat itu kan nggak seperti ini, tapi malah kayak dentuman meriam sama kayak ini gunung meletus. Nah ini dentumannya getarannya sampai kerasa ke kaca loh, ke kaca saya. Ini sengaja saya buka kacanya. Saya ada di sini. Nanti juga ini ruangan saya. Sampai sekarang masih bunyi ya. Kira-kira itu suara apa ya? Bunyinya dentuman itu sampai berapa kali di kaca saya bergetar. Ini setengah 3 malam. Tadi barusan browsing juga, memang ada beberapa kejadian di Jawa Barat, di Pekalongan, di mana lagi tadi itu suara dentuman itu juga dini hari juga. Belum ada lagi sampai sekarang. Apakah mungkin udah berhenti atau masih? Mungkin sudah berhenti ya. Kira-kira suara apa ya jam segitu?